Salam alaikum, marhaba bikum معنا في هذه la nouvelle vidéo. Je suis votre experte nutrition forever agiri, Dr Amira Ben Nasser. اليوم جيت نحكي لكم على un sujet اللي نعيشوه كامل plusieurs fois par an اللي هو le changement de saison أو تغيير الفصول. كي تغيروا الفصول يقدروا يبانوا بعض الأعراض عندنا كامل، مثلا une déprime saisonnière يعني يحبط شويه المورال، نقدروا ثاني يكون عندنا مشاكل مع النوم، مشاكل مع المناعة تاعنا أو tout simplement تعب. وجوستومون جيت نحكي لكم اليوم على حلول اللي يخلونا نجوزوا هاد لي شونجمون اون توت فورم. لا بروميير شوز راح نهضروا عليها في هاد تشكيله شونجمون دو سيزون هي لا بولب دالوي فيرا. لا بولب دالوي فيرا راح نلقاو فيها عناصر مغذيه اللي تعاوننا في لا بيريود دو شونجمون دو سيزون. هاد العناصر عباره عن مواد مغذيه مثلا فيتامينات اللي يخليونا نقويو المناعه تاعنا، والمناعه تاعنا كي تكون قويه التم نقدروا نجوزوا لي شونجمون دو سيزون افيك فاسيليتي. En plus de la pulpe d'aloe vera, il faut aussi prendre عناصر واحده اخرى اللي يعاونونا باش نقوموا بصحه الامعاء تاعنا. الامعاء تاعنا مهمين جدا في المناعه لان 80% من المناعه تخدم في الامعاء. Donc des intestins en bonne santé يقدروا يعاونونا باش نقويو المناعه ونجوزوا justement هاد les changements de saison en forme. Un des produits qui est vraiment nécessaire pour la période de changement de saison, mais aussi باش نقويو المناعه تاعنا, c'est le Probi ta Forever. Le Probi ta Forever fait des prébiotiques et des probiotiques. L'association تاع les prébiotiques et les probiotiques حيخلينا يكون عندنا une synergie للامعاء تاعنا باش تعاوننا نعاودو نديرو التوازن. وكي دي توازن au niveau des intestins dit également توازن au niveau de notre immunité. نهضروا دوكا على troisième complément alimentaire اللي حيعاوننا pour plusieurs objectifs. اولا نقويو به المناعه، ثانيا يعاوننا pour retrouver un équilibre hormonal et surtout un équilibre au niveau du sommeil تاعنا. يعاوننا ثاني في الوقايه لانه un vrai trésor de la nature. هو tout simplement عكبر النحل، دنج النحل او la propolis d'abeille. La propolis en comprimé تاع Forever est très concentrée. Vous allez retrouver فيها كاع les bienfaits تاع عكبر النحل. عكبر النحل عباره عن un antibiotique naturel يعني un antibactérien طبيعي. وهذا الانتيبكتيريا طبيعي حيخلينا نون سولمون تكون عندنا المناعه تاعنا اقوى مي اوسي لو مورال تاعنا يكون احسن سورتو في هاد لي شونجمون دو سيزون. نكمل هاد لا فيديو avec quelques conseils باش تجوزوا هاد لي شونجمون دو سيزون en douceur. N'oubliez pas que هاد لي كومبليمون اليمونتير تقدروا تاخذوهم كوقايه وهما justement وقايه. Donc avant ميجي لو شونجمون دو سيزون pensez à faire votre cure. إلا تعرفوا روحكم بلي في لو شونجمون دو سيزون سورتو كي تجوزوا ليفير هذه لا بيريود مورال تاعكم يكون شويه حابط، زيدوا لا كور تاعكم فوريفر اكتيكسي يعاونكم باش يطلع المورال وباش تكون عندكم ثاني ان بون مونتال. Si vous avez plus de problèmes avec le sommeil تاعكم, eh ben je vous conseille de consommer l'infusion fleur d'aloès. Et à ce moment-là, il faudra la concentrer. تاخذوا un sachet dans une chauffe d'eau bien tiède avant de dormir. تعاونكم باش تجوزوا ان شاء الله une nuit au calme. Si le problème تاعكم في les changements de saison, c'est le manque تاع طاقه تاع l'énergie, alors je vous conseille de penser au bipollen. Le bipollen c'est un boostant naturel محفز طبيعي يعاوننا باش تكون عندنا l'énergie et la forme في هاد la période de changement de saison. Voilà, j'espère qu'avec ces conseils vous allez passer des changements de saison en douceur. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine vidéo inchallah et entre-temps, prenez soin de votre bien-être.